İyi günler. Ben Kasma Şorttur. Bu dersimizde size Blender'le Blender oyun ile e, Blender Game ile bir ışın isteme özelliğini göstereceğim. Bu özellik çok güzel, yani ben çok sevdiğim bir şey. Ve bunun nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Şimdi nasıl çalıştığını ve ne tür işe yaradığını bir örnekle göstereceğim. Evet, başlayalım bir. İlk önce bir sahnemizi düzenleyelim. Yukarıdan Game için Game Logage menüsünü seçiyorum. Bunun için bizim yani önceden ayarlanmış bir pencere geliyor. Ve bu penceredeki bazı, yani mesela şurayı kaldırıyorum. Şu bölgeyi de kapatıyorum. Ve 1 ve 5'e bastığım zaman, yani num 1, num 5 bastığım zaman ekran düzelmiş oluyor. Şimdi Shift A tuşuna basıp düzlem, yani planer opsiyonunu arıp şuradan S'ye basarak büyütüyorum. Bu sefer bunu X ekseninden ya da Y ekseninden şöyle büyütüyorum. Işıklarımızı şöyle biraz çoğaltalım. Shift'e yaptım. Yani daha rahat görmek için şöyle şey yaptık. Evet, tamamlandı. Şöyle bakarsak bir ışıklandırma veya birçok ışıklandırma oldu. Bu çok fazla. Hatta ben şunu enerjisini nokta 2 yapayım. Bunu da aynı böyle nokta 2 yapıyorum. Bunu da nokta 2 yapıyorum. Şöyle bakarsak nokta 2 yapıyorum. Evet, bu kadar ışıklandırma yeterli bize. P'ye bastığım zaman evet, ışıklandırma bana yetiyor şu an. Ondan sonra bize 2 tane offset gerekiyor. Yani bir tanesi karakterimiz, bir tanesi de kapı olacak. Shift'e bastıp buradan bu kapımız olacak. Bunu Y ekseninde şöyle ufaltıyorum. Ben daralttım, bir daha daraltıyorum. İşte kapımız bu olsun. Şöyle X eksenini uzattım şöyle. Şimdi ben bu karakterimizi buradan karşı doğru geçirebilir miyim? Geçiremem. Ne olması lazım? Buranın açılması gerekiyor. Ben bu sayede buradan bir geçebileyim. Bunun için şöyle yapıyoruz. Hatta ben buna bir materyal vereyim ki, zaten materyası varmış. Şimdi buna bir renk verelim. Kopyası olduğundan dolayı X'de renk aldı. O zaman şöyle yapıyoruz. Şuradan renk 2'yi tıklayıp materyalini ayırmış oluyoruz. Şurayı kapatır. Bu sefer bunun renginde açık mavi olsun. Bunu da paraftla kapatırım. Şimdi P'ye bastığımız zaman evet, böyle bir hal oldu. Hatta şuraya da bilek de verebiliriz. Bu kısma da kahverengi gibi bir şey veriyorum ben. Paraftla kapattım. Evet. Bu sayede daha rahat görebiliyoruz. Şimdi bu karakterimizi edit moddayken, yani düzlem modundayken E'ye basarak bir uç ekliyorum ki karakterimizin ön tarafı, yani arkası, sağa solu anlayalım, yani neyse olduğunu bir görelim. Hatta şu bölgeyi biraz daha küçülteyim. Evet, böyle iyi. Ondan sonra şu fizik özelliklerinden statik bölümünü seçip body özelliğini çeviriyorum. Aşağıdansa dönme işlemini şuradan kapatıyorum. Evet, döndürme ve ölçekleme. Buraya kapattım ki bize soru çıkarmasın. Şimdi bu karakterimizde bir hareketlendirme vereceğiz. Yani sağa sola ileri geri gitmesi gerekiyor. Buradan bir hareket aldım. Ve bu hareket yapmak için eksenini bilmek gerekiyor. Hangi eksenindeymiş bakalım bir. Şimdi ben şu bakarsak bir Y ekseni, yani Y şu taraf oluyor, yani ön tarafı şu taraf oluyor. Ama Y oku bu tarafa doğru bakıyor.
Demek ki bu artı y, burası eksi y. Benim amacım o zaman eksi y, yani tam tersi, y'nin tam tersi gitmesi. Bu o yerine eksi 10 yazması gerekiyor. Şimdi şöyle bakarsak çalışacak mı? Evet, daha şey eklemedik. Şunu birleştireceğiz. W tuşa bastım. Ve bakarsak bir, evet, aynen dediğim gibi çalışıyor. Şimdi buradan bana iki tane daha lazım. Şöyle bir, bu şey olsun, geri olsun. Bu da 2, bu da D olsun, dönüş olsun. Şimdi buradan hareket eksi y demiştik. Bu o zaman bu artı y. Yani tam tersi gitmesi için, yani buna göre tam tersi gitmesi için artı y oluyor. Bir tane dönüş almak gerekiyor. Hareket, buradan dönüş sağlıyoruz. 2 derece bir hızla dönecek. Şimdi bakalım çalışacak mı? W, S, D'ye bastım. Evet. İleri, geri ve dönüş tamamdır. Artık esas konumuza dönebiliriz. Bizim bakacağımız işlem şu ışın istemeydi. İşte burasıydı. İşte biz buraya bakacaktık. Bunun İngilizce anlamı neymiş? Bunun İngilizce anlamı lay. Lay olması lazımdı. Şu bakarsak aynen düşündüğüm gibi lay. İşte lay'i burada seçiyoruz. Seçtikten sonra bu sefer kapıya geçip buna bir hareketlendirme vereceğiz. Tabi hareket değilsek buradaki hareket değil. Buradaki hareket olacak. Burası olacak. Tabi bunun içinde hiçbir eylem yok. Bunun için eylem yapmak lazım. O zaman şuraya bir menü açıp, yani bir pencere açıp time ve sen zaman çizelgesine geçip ve şuradan da Close Sagara'yı seçtim. I'ya bastım. Şöyle Sagar'a geldim. Yukarı çıksın istedim ben bunu. Yukarı doğru çıktı. Şimdi bu yukarı doğru açılacak ve tedakiyi kapanacak. Kapanması için de bu sefer 8'e kadar geldim. Yani hızlıca açılacak, yavaşça kapanacak. Buradan şöyle yavaşça kapanmış olacak. Şu bakarsak bir hemen açıldı ve yavaş yavaş kapanıyor. Evet, istediğimiz de buydu. Şimdi buna 2 tane olması lazım. Bir tane daha alacağım. Şu ikisini şuradan seçiyorum. Şimdi bu sıfırdan 30'a kadar gelecek. 30'a kadar gelecek ve kapanacak. Göz gibi atıp bu kapanacak. O zaman buradan da o şey, yani pardon, özür dilerim, ben yanlış dedim. Yani sıfırdan 30'a kadar gelip açılacak. Sıfırdan 30'a kadar gelip açılacak. 30'dan da yani şöyle 30'dan da başlayıp 80'e kadar, şuradan 30'dan başlayıp 80'e kadar kapanacak. Şimdi buna şöyle küçültelim. Kapımıza isim verelim. Buna direkt kapı diyelim isim. Kapı diyorum ben buna. Enter'ladım. Bu anda kale diyorum. Karakterin kısaltılmışı kale. Şimdi buradan Add Game Property bölümünde geçtim ve integer yapıyorum. Şimdi buradan kare yazdığım, yani karakterin karesini, yani isim bölgesini buraya yazıyorum. Kare. Tamamdır. Şimdi aynı işlemi buna kapıya da yapıyorum. Kapıyı aynen şuraya yazıyorum. Integer kapı. Kapı yazdık. Enter'ladım. Ondan sonra eylem burada. Burada 2 tane end arıyorum. Şöyle 2 tane aldım. Ve ikisini şuradan birleştirmiş oluyorum. Artık şuradaki menü bize lazım değil. Kapatalım. İşte şimdi buradan L bölgesine geçebiliriz. Şimdi bu L bölgesine bir tane daha gerekiyor. Bir tane daha L alıyorum. Ki kapıyı açsın, tedakiyi kapatsın ve bunu nasıl yaptığında
göstereceğim. Hatta bir tanesini göstereyim. İkincisini göstereyim sonra. Şimdi yani hem karakter, yani karakterden play olması lazım. Ondan sonra kapıya geçişiriz. Yani ikisi de seçili olacak. İkisi de seçiliyken hangisi açılıyordu? Bu. Yani şuna takacağız. Şunu şimdi şuna takıyoruz. Bunu şimdi boş bırakıyorum ben. Bunu sonra yapacağız. Şimdi karakterimize geçtik. Karakterimizden aşağıdan L bölgesinde bir şöyle kısımda ayarlama var. İki tane bölgede şurada. Biz şu kısımda kullanacağız. Şimdi tekrar geri x yani eksenine bakarsak bir, bu da y ekseninde. Yani bana gerekli olan şey eksi y. Burası dediğim gibi burası artı bölgesi. Şöyle burası artı bölgesi, burası eksi bölge. İşte ben yani buradan eksi yani y artı x artı y artı z eksi x eksi z eksi y eksi y'yi seçtim. Ondan sonra kapının ismini şöyle bakarsak kapının ismini buraya yazıyorum. Kapı. Çünkü kapıyı tetikleyecek. Kapıya hücum edecek. Kapıya hücum etmesi için de ben kapının ismini yazdım. Buradaki ayarlamayı da 1 yapıyorum. Ki şiddeti bir astım. Veya şöyle tam 10 yaptım. Bakarsak bir ilerlediğim anda gördüğünüz gibi hiçbir etki yapmadı. Şöyle bakarsak P oynatıyorum. Hiçbir şey yok. Döndürdüm. Hiçbir şey yok. Şimdi burayı 1 yapıyorum. 1 yaptığım anda P'ye basıyorum ve karakterimizi yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi kapı açılmış oldu. Ben buna geçiyorum. Şimdi ben bu biri nokta, daha doğrusu 1.5 yapıyorum ki biraz daha çabuk olsun. İlerliyorum. Şöyle ilerledim. Evet, değiyor. Değmedi açılsa daha iyiydi. Şöyle. Evet. O zaman ben bunu 2 yapayım. Ki değmeden açılsın. Yani gittiğim anda şurada bir yere açılsın istiyorum ama açılmıyor. Aynı değdiğim anda açılıyor. O zaman burayı 5 yapıyorum direkt. Bakarsak bir şöyle yakınlaşıyorum. Bu sefer değmeden yani hiçbir dokunmadan kapı açılmış oldu. Tekrar geri uzaklaşıyorum. Ve bu sefer kapının kapanmasını istiyorum ama kapanmıyor. Yani çünkü şuradaki kısım boş. Burada doldurmak için şuradan aynı işlemi bir daha uyguluyorum. L diyorum. Buradan böyle birleştiriyorum. Ve buraya da aynı işlemi kapı diyorum. Şimdi biz buraya eksi y yapmıştık. Bu sefer burası artı y olacak. Zaten artı y de seçili. İsmi de verdik. Kapı. Pardon, ben bunda bir hata yaptım. Artı y olmayacaktı çünkü bu yukarıda olduğundan dolayı. Yani şöyle gösterirsek. Şimdi karakterimiz kapıya doğru yöneldi ve x ekseninde yani eksi y ekseninde kapıyı yukarı doğru açtı. Ama bu eksi y'nin tam şu bölgesi oluyor. Yani şurası oluyor. Burası eksi y bölgesi oluyor. Ama kapı yukarı doğru çıkıyor. Ya bunun içinde o zaman bunun içinde bu eksi y yerine şöyle s ekseni olacak. Bu içinde hangi yani x mi artı mı, bunu şimdi şuradan bakarsak göreceğiz. Evet, artı çünkü yukarı doğru s'yi gösteriyor. Eğer tam ters olsaydı, yani şu s aşağıda olsaydı eksi s olurdu. Şimdi şöyle kapatalım. Evet, şimdi buradan x artı s yapıyorum. Yaptık ve P'ye bastığım anda ilerliyorum
ve kapı açılıyor. Bir de ilerliyorum. Bu sefer kapının kapanması gerekiyordu. Kapanmadı. Bunun sebebi ise sürekli ayarlamayı yapmayı unuttuk. Buraya da aynen 5 yaparım gitsin. Şimdi bir de ilerliyorum. Kapı açıldı. Bir de ilerliyorum. Kapı kapanmış oldu. Bu sefer şöyle göstereceğim. P'ye bastım. Oyuna başladık. Şöyle olsa iyi. İlerledim. Kapı açıldı. İlerliyorum. Kapı kapanıyor. Şimdi ben buradan dönüp şöyle bakarsak bir, gördüğünüz gibi kapı yine açıldı. Evet. Yani ben ofişe baktığım anda mesela şu arkam dönük olduğum halde şöyle yakınlaşıyorum. Gördüğünüz gibi hiç kapı açılmıyor. Şöyle yapayım, düzenleyeyim bir. Şimdi gördüğünüz gibi hiç kapı açılmıyor. Bunun sebebi eksi y'yi denk gelmiyor. Tam tersi artı y'ye denk geliyor. Yani bunu kapıyı açmak için öbür tarafa, yani eksi y'ye dönmem gerekiyor. Ve döndüğüm anda kapı açılmış oluyor. İlerledim. Kapı kapanmış oldu. Evet, bu lay yani ışın istemeyi de görmüş olduk. Bu dersimizde bu kadardı. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Videolarımı izlemeye devam edin.